Nyob zoo peb tsoom tub ntxhais hluas txhua leej txhua tus uas nyob rau lub neej tam sim no. Peb xav tau nyiaj tiam sis peb tsis paub yuav mus khwv nyiaj qhov twg. Peb kov lub xov tooj xwb, niaj hnub kov xwb tsis muaj qhov chaw tias yuav mus khwv nyiaj rau uas yus lub xov tooj los yom, vim rau qhov tias yus niaj hnub tawm npav rau yus lub xov tooj. Yog tias koj tsis muaj nyiaj yog ntawd koj los mus caum nyob rau kuv tshooj no, kuv los qhia txog kev nrhiav nyiaj cryptocurrency. Nws yog ib yam nyiaj uas peb Hmoob feem coob cov uas tsis tau paub txog nyiaj cryptocurrency. Yog li ntawd peb los mus saib nyob rau daim clip no kuv los qhia txog kev tsim ib lub hnab uas rau nyiaj cryptocurrency. Yog leej twg tsis tau nkag siab txog nyiaj cryptocurrency no, los mus saib nyob rau hauv YouTube muaj ntau zaj video uas lawv twb tau qhia los mus lawm. Yog li ntawd, txuas ntxiv no mus kuv qhia txog kev tsim ib lub hnab nyiaj Trust Wallet no. Ho nyob rau lub Coinbase no, Nexo no kuv kuj tsis tau qhia thiab, tiam sis kuv kuj yuav los qhia nyob rau tom ntej no thiab. Yog li ntawd peb los mus saib txog kev tsim lub hnab Trust Wallet no ua ntej. Yog li ntawd peb los mus nkag rau hauv lub hnab hauv no, yog leej twg tsis tau muaj na yom, ces nej mus download nyob rau Play Store na, nej mus sau lub npe ntawm no los ces tawm li no lawm. Ces nej los mus download los ces nej los mus nkag na yom. Ua ntej thaum uas nej nkag los mus ces download tau lub app los mus ces nws nyob rau nab taj zoo li no na. Ces nej los mus nkag rau qhov ntawm no xwb, nkag rau qhov no. Thaum no nej los mus teb rau qhov no, nej los kov rau qhov qab no xwb na yom. Ces nyob rau nab no yom, ces nej yuav tsis pom lawm na. Ces kuv ua li cas ces nej ua raws qab li ntawd xwb na yom. Ces ntawm no nws muaj txog 12 kham xab, nws 12 kham xab los yog nws tus lab hav phaj uas poob kas lub hnab nyiaj no yom, txhawm kom tsis pub leej twg nyiag tau yus cov nyiaj na. Ces nej tsum tau muab cov uas no sau kom, sau cia na yom, sau cia los yog cuv cia ntawd na, cuv cia kom tsis pub muaj neeg paub na yom. Txhawm rau qhov tias kom tsis pub muaj neeg nyiag tau koj cov nyiaj. Yog li ntawd, nej tsum muab cuv cia rau qhov kom tias zoo na yom, txhob muab pov tseg rau dig cas ib ntsis ces yus nrhiav tsis tau lawm thiab. Peb los mus nkag rau qhov uas, qhov xiav xiav no na yom, nkag rau qhov no. Ces thaum no nej tsum tau los mus xaiv tus lej ib na yom, thiab yog tus ntawv li cas yom, puas tas ntawv nej muab cuv li cas na yom. Ces nej tsum tau sau tias lej ib los ob no mus na yom, raws li uas cov qub no na yom, raws li cov no na. Nej tsum tau muab sau cia na, nej tsum tau sau tus lej rau thiab na yom, seb tus ntawv no nws yog nyob rau a nram kav tsi na yom. Ces nej mus kov rau qhov no, ces thaum no ces ib no ces nws seb nws yog qhov uas kab ntawv twg na yom, ces nej mus tau rau na. Ces nej tsum tau ua thwj os nws thiaj li mus tau qhov no na. Thaum no yog nej rau cov laj hav tas rau lawm ces nej los mus kov rau qhov no na. Nej tau cov ntawv tas lawm na yom, kom nws thwj toob li uas thaum thawj xub nej muab cuv cia ntawd na. Thaum no ces nej yuav tsim tau lub hnab no yom, tsim tau lub hnab rau nyiaj lawm na. Ces qhov no ces nws yuav muaj yog plaub xab kus nyiaj no ua ntej na yom. Nws yog xab kus nyiaj Bitcoin, Ethereum thiab BNB yom. Plaub xab kus nyiaj no yog cov xab kus nyiaj uas nws yeej muaj nyob rau hauv lub hnab no na yom. Ces yog koj yuav mus phawb nyiaj yom, vib thi phawb nyiaj ntawd nyob rau daim clip tshiab kuv mam li qhia txog kev phawb nyiaj ntawd na yom. Ho nyob rau daim clip no ces kuv qhia txog kev tsim lub hnab nyiaj no xwb. Yog li ntawd peb los mus sib ntsib nyob rau daim clip no li no xwb, yog ntawd nyob rau daim clip tom ntej kuv mam li qhia txuas ntxiv uas yam nej tsis tau nkag siab. Ces kuv mam li qhia nej pab uas tiv tas thiab caum tshooj YouTube no, kuv yuav qhia txog kev nrhiav nyiaj cryptocurrency thiab yam twg zoo no los kuv muab coj los phoj rau peb tau saib tau kawm na.